tout seul ou tu as dû l'arrêter? Oui. Still down side tout seul? I think so. Now it's going down though. Il est plutôt slow en dehors. Yeah, it is slow. You need a more powerful motor. Est-ce que j'ai un gros moteur hein, là-dessus? Well, a faster or better gear. Comme ich. You pull up your seat. La, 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 la. I know, I know. That's better. Let's give it a sec. Hey, what does this thing do? C'est pour, tu vois le jet qui est derrière, tu le plus comme ça ou comme ça. Selon la vitesse où tu vas, et tu ne peux pas le faire quand tu vas en speed. On va voir s'il va jusqu'en bas. Hey, on va voir si ça reste tout seul. Ah, mais elle arrive. Oh, we're gonna switch her. We're gonna switch her. Tu veux aller dans le tunnel? Yeah, stop it. Stop the, Stop le show. Attends, je vais voir si ça reste tout seul. I know, but then this thing is going to be going off. Ah, je suis en train de filmer. Hey, bah. butthead! Oh! Des mardiens, moi. Yeah, even without the clutch. Je crois qu'il a pas été assez bas, Suzy. Huh? See? No, it's not. I don't want it to go down too far yet. Okay. Check it. Il y a une échelle qui devait venir mettre ici, là, jamais mis.